Mandanya kumviriza Ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse nshuti bakunzi muzindukanye natwe kuri uno wa mbere. Hano i Washington DC muri kumwe na Joy Diane Ninahazwe, ngiye kubashikiriza amakuru tubafitiye muri kano gatondo, tuyahera kuyagezwe hirya no hino kw'isi na mugenzi wacu Aloyize Bigirimana. Abana batatu b'abanyeshuri barapfuye inyuma y'aho habaye kunyuruza abanyeshuri 94 hamwe n'abigisha 8 muri iyi ndwi iheze mu buraruko bushira uburengero bwa Nigeria. Igisirikare cavuze ko kimaze kurokora abigisha batatu hamwe n'abanyeshuri 8, kandi ko cishe umwe muri abo babanyuruje. Abanyeshuri babiri b'abakobwa hamwe n'umuhungu umwe nibo batowe ibiziga, babiri babasangako ibikomere vy'amasasu ku maguru, nk'uko Mustafa Yusuf, umuyobozi mukuru w'amashuri yo mu gisagara ca Birnin Yauri muri leta ya Kebbi iri mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu, yabivuze. Igisirikare cavuze ko abo cise abasuma bakoresheje telefone y'umwe mu banyeshuri, batelefona abavyeyi babo babasaba imiliyoni 60 z'amanayira, n'amafaranga akoreshwa muri ico gihugu angana 146,340 vy'amadolari, kugira babarekure. Inyuma y'iminsi mike Tanzania itangaje ko yifuza kwiyunga n'umugambi w'isi COVAX wo gufashisha incanco za COVID-19 ibihugu bifise amikoro make, leta ya Tanzania yaragabishije abanyagihugu ko uwo mugera wongeye kugwirirana. Yategetse gufata ingingo zishoboka zo kwirinda hamwe no guhimiriza abanyagihugu kwambara udufukamunwa. Umuyobozi wo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu ajejwe igisata co gukinga ingwara, Leonard Subi, ku munsi wa gatandatu yasabye abenegihugu bose kudasuzugura COVID-19. Kaminuza Johns Hopkins yaha muri Amerika ikurikiranira hafi ivy'uwo mugera ku munsi ku munsi, ivuga ko Tanzania ifise abantu 509 bamaze kuwandura, barimwo 21 wahitanye. Washington, Ijwi rya Amerika. Muyavugwa mu makungu, igihuhusi kivanze n'imvura cataziriwe Claudette cabaye intandaro y'urupfu rw'abantu 12 muri leta ya Alabama, igihe cariko kiratongora kibomora n'amazu mu bumanuko bushira ubuseruko bwa Leta Z'Ubumwe za Amerika. Umukuru wa komine ya Butler mu gisagara ca Wino Gallup yavuze ko abantu 10 barimwo abana 9 bapfiriye mu isanganya ryabaye ku munsi wa gatandatu mu gisagara ca Greenville, ryahuje imodokari 15 zasekanye kubera ico gihuhusi c'imvura. Igihuhusi Claudette citezwe kandi kuri uyu wa mbere mu buseruko bwa leta ya Carolina y'uburaruko, nk'uko ikigo c'igihugu kijejwe kugenzura ibihe cagabishije. Perezida wa Afghanistan Ashraf Ghani hamwe n'intumwa yiwe mu biganiro vy'amahoro n'abatalibani Abdullah Abdullah bategekanya kugendera Leta Z'Ubumwe za Amerika ku munsi wa gatanu kubonana na Perezida Joe Biden. Uyu mubonano amaso mu yandi hagati y'abo bategetsi uzoba ubaye imbere y'itahuka rya nyuma y'abasirikare ba Amerika n'aba OTAN bagisigaye muri Afghanistan, imbere y'itariki ntarengwa ya 11 y'ukwezi kw'icenda bahawe. Tukiri muri Amerika, umuhanuzi mu by'umutekano w'igihugu Jake Sullivan ejo ku munsi w'Imana yavuze ko naho Ebrahim Raisi ariwe yatowe kuba perezida mushasha wa Irani, ingingo zerekeye gusubira mu masezerano ya nucleaire zibandanya zifatwa n'umutegetsi kizigenza Ayatollah Ali Khamenei. Ebrahim Raisi azosubira Perezida Hassan Rouhani mu ndwi 6 ziri imbere, ariko Sullivan yabwiye televiziyo muri Amerika ABC News ejo kuw'Imana ko ibi ataco bihindura. Igikuru ari uko ubutegetsi bwose bwa Irani bwoba bwiteguye gushitsa ico bwiyemeje kugira ico gihugu gihagarike umugambi waco wo guhingura ibigwanisho vy'ubumara bwa nucleaire. Aloyize Bigirimana, urakoze kuri amakuru yose waduteguriye ukaba uhejeje kudushikiriza. Haya n'ayandi, nibutsa abakunzi b'Ijwi rya Amerika ko ashobora kongera kuyasanga kuri w.radioyacuvwa.com. Nongere ndabashimire ko mbandanya kumviriza Ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi muriko mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25, 31 na 41. Mu Rwanda turi kuri FM 104.3 ya Radio Ijwi rya Amerika no kuri FM 88.3 ya Radio Inshuti ya Bose. Incamake y'amakuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari. Ubu naho mu gihugu c'u Rwanda havugwa ikibazo c'imiryango ifise abana bagendana ubumuga, ikabihakana, itabihakanye naho ikabata. Umwana yavuka bagahita bafata bagashyira mu cyumba, cyangwa se bakanamwihakana burundu. Hari nk'uwo waje no kuwa gatatu washize, ise akatubwira ngo ntabwo ngo ari we, akatubwira ati ntabwo uyu nguyu ari umwana wanjye, ni umwana natoraguye. Ariko ukabyibaza urimo kumureba mu maso, baranasa 100%. Uyu ni Eric Nkurunziza, ajejwe imibereho myiza ku bitaro bivura abagendana ubumuga, n'ibitaro vya Ririma biri mu karere ka Bugesera muri Tanzania. Muri make, Abarundi bahahungiye bakomeje kuvuga ko babangamiwe n'ikibazo c'umutekano muke. Amakuru yose duce ku masonga turarambura mu kanya isase, mube hagufi y'amaradiyo yanyu. Nongere ndabaha ikaze, nshuti bakunzi b'Ijwi rya Amerika. Ibiharuro biheruka gushirwa habona n'Inama Nkuru y'Igihugu y'Abagendana Ubumuga mu Rwanda vyerekana ko muri ico gihugu hari abagendana ubumuga bagera ku 400,000. Iyi nama ivuga ko abaharuwe ari abakuze gusa. Kugeza ubu abana bavukana ubumuga ibitigiri vyabo ntibizwi, ariko ico bikoze hari imiryango imwe n'imwe ikibakumira, rimwe na rimwe ikanabata. Ibitaro bivura abafise ubumuga vya Ririma mu karere ka Bugesera, mugenzi wacu Assumpta Kabuye yagendeye, bivuga ko vyahagurukiye iki kibazo. Mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Ririma, niho usanga ibyo bitaro byakira abana bafite ubumuga bunyuranye, ariko abahiganje ni abavukanye ubumuga bw'ingingo. Ni kenshi usanga hari imiryango itita ku bana baba bavukanye ubu bumuga, abatabataye bakabaheza mu nzu. Ubuhamya Ijwi rya Amerika ryahawe na Eric Nkurunziza, umukozi ushinzwe imibereho myiza muri iryo vuriro, bugaragaza ko hari imiryango igiheza umwana wavukanye ubumuga. Umwana nk'uriya urimo kugenda ni umukobwa w'imyaka 16, avukanye ikibazo cy'ibirenge. Iwabo nyine baramufata baramujugunya, usanga nyine iwabo baramufashe baramujugunye ari iyo ngiyo, ariko nyine yabona abagira neza bakaza bakamuvuza. Abandi imiryango usanga ihita itererana, umwana yavuka bagahita bafata bagashyira mu cyumba, cyangwa se bakanamwihakana burundu. Hari nk'uwo waje no kuwa gatatu washize, ise akatubwira ngo ntabwo ngo ari we, akatubwira ati ntabwo uyu nguyu ari umwana wanjye, ni umwana natoraguye. Ariko ukabyibaza urimo kumureba mu maso, baranasa 100%. Ibi bitaro bigiye kumara imyaka isaga 20 bivura indwara zigendanye n'ingingo, zaba iz'umuntu yavukanye cyangwa ibyizanye nyuma. Muganga uyobora ibyo bitaro, Albert Nzayisenga, yemeza ko abarwayi babasha kubageraho bagerageza kubaha ubuvuzi butuma bongera gusubira mu buzima busanzwe. Twebwe tubona hari akamaro kanini cyagize, kuko abo bana bamugaye akenshi abantu babata cyangwa se ntibabitaho, ko baba bavuga bati aba bana ntabwo bafite ubushobozi bwo kwifasha. Burya umwana gukura neza cyangwa se kugira ngo abantu bamwakire ni uko babona afite imikurire isobanutse. Iyo umwana rero atari gukura neza, abantu bagenda bacika intege mu kumwitaho. Ibyo dukora bituma umwana niba atashoboraga kugenda, niba atashoboraga kwikura aho ari, dukora ibishoboka byose kugira ngo tugire ubushobozi tumuha dukurikije imyitozo tumukoresha cyangwa se n'ubuvuzi tumuha bukomatanye, ku buryo ashobora kuba yakwideplasa, ku buryo ashobora kuba yakwigaburira. Abana bavurirwa muri iki kigo cya Ririma baganiriye n'Ijwi rya Amerika bagaragaje ko babaga mu buzima bubakomereye bataratangira kuvurwa. Naje hano ndwaye uburwayi bw'amavi, amavi yagiye agenda ahengama. Navutse akaguru karahengamye na gutya, bakagusiga mu nzu ntubashe kujya hamwe n'abandi bana. Bamwe bafatwa nabi bakababuza kujya hamwe n'abandi bana. Naravunitse bibana gutyo, baramvuye birangije nyine ubwo ngubwo barambwira ngo ni gutya, ariko nyine naracumbagiraga ububabara kandi n'abandi bana baraguseka. Ufite icyizere cy'uko ushobora kuzakira ukagenda neza? Iyi cyaraje. Kuko nk'ubu ugereranyije n'amaguru ntabwo yareshyaga. Kugeza ubu nubwo hari ahakigaragara ababyeyi bahisha abana babo mu gihe bavukanye ubumuga, iri vuriro rya Ririma rivuga ko iyi mibare igenda igabanuka bitewe n'uko umwana wese uvutse ubuyobozi buhita bumumenya bukamukurikirana. Umubyeyi waganiriye n'Ijwi rya Amerika ufite umwana wavukanye ubumuga yatangaje ko yazanye umwana we kumuvuza abibwiwe n'abayobozi b'inzego z'ibanze bamusanze iwe mu rugo. Hari abantu bashinzwe gutambagira mu kagari bagenda bareba abana bahuye n'ubumuga nyine bakatwandika. Amaguru yararebanaga, barambwiye ngo nibamara kumushyiraho amasima bazamuha udukweto tujye kutumwambikira mu rugo. Barakwinuba nyine bakakwita ko wabyaye ikimara, ukabona abantu batakwitayeho neza kubera ko utabyaye umwana umeze nk'abandi. Muganga Robert ndetse na Bwana Nkurunziza wita kuri aba bana umunsi ku munsi bumvikanisha ko umwana waje ufite ikibazo cy'ingingo iyo bamaze kumugorora yongera kwemerwa mu muryango. Hari umubyeyi usiga umwana nk'aha ngaha yagaruka kumureba ukabona kuri we biratangaje, bimuteye igishyika, ntiyumve ko umwana we yari yifitemo ubwo bushobozi bwo kubigeraho. Ikigaragara cyo iyo bamaze kubona hari aho umwana ageze, atangiye guhaguruka, atangiye kugenda, arashobora kwiga, arashobora gukurikira nk'abandi, ukabona nyine umwana bamukunze kubera ko yamaze kugira aho agera cyangwa se yamaze kugira ikintu ageraho n'ubwe ashobora kwifasha mu buryo busanzwe. Ibi bitaro bya Ririma ni ibya Kiliziya Gatulika Arikidiyoseze ya Kigali. Kugeza ubu aba bana bavurirwa muri ibi bitaro bose barirwa n'imishinga ko biba bigoye ko umubyeyi yabona ubushobozi bwo kumuvuza kugeza igihe akize. Mituelle de Santé ntirabasha gukorana n'ibi bitaro. Dr Ruben Nzayisenga utangarije Ijwi rya Amerika ko barimo gukora ibishoboka byose kugira ngo begere Mituelle de Santé nayo izabashe kuzavuza abarwayi baza bagana ibi bitaro. Assumpta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, mu bitaro bya Ririma mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba. Assumpta Kaboyi urakoze. Ejo ku munsi wa Mungu amakungu yarahimbaje umunsi wahariwe impunzi. Icegeranyo ca nyuma c'ishami rya ONU ryitaye impunzi kw'isi HCR mu mpfunyapfunyo casohotse ku igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatanu kivuga ko abarundi bakibarizwa mu buhungiro barenga 288,350. Abarundi bari ahanini mu makambi ari mu Rwanda, Uganda, Congo na Tanzania. Ico gihugu ca Tanzania akaba ari naco kirimwo ibitigiri vyinshi vy'abahunze imvururu zo mu 2015 zatewe na manda ya gatatu y'umuhisi Pierre Nkurunziza. Mugenzi wacu James Jovin yagendeye amakambi barimwo ariyo Nduta, Nyarugusu na Mutenderi. Abarundi hasanze bamugira ko ikibabangamiye cane ari umutekano wabo bavuga ko udakingiwe, ariko no gutahukanwa ku nguvu navyo nyene birabahangayikishije. Imyaka 6 irarumanye impunzi z'abarundi zihungiye muri izo nkambi, ahanini bivugwa yuko bahunze ikibazo c'umutekano, ariko niyo bahungiye naho bahasanze ibibazo nka mwene ivyo bituma batabayeho neza mu buzima bwo mu buhungiro. Mu bitigiri dukura ku gipolisi muri komine Kibondo, abarenga 18 baricwa uko umwaka utashe bagirizwa ubugizi bwa nabi, ivya politike hamwe n'ubusuma, naho amakuru yabo adakunze gushirwa ahabona. Abarenga 25 nabo baraburirwa irengero, abandi barenga 75 barafungwa mu gashoboro k'umwaka utashe bazira kujya gushaka ibiribwa bakabukanya inyuma y'inkambi no gusenya udukwi, bigatuma benshi babaye mu buzima budafise amahoro akwiye, ariko bakabura uko babigenza. Nk'ubu reba imyaka nje ngaha ndavuze imyaka 6, nta munsi n'umwe ijuru ryijana ata muntu anyurujwe. None bajahe bazirike n'amadeni bafise bo kwishura ngo muri Burundi ngo amahoro ariho, ngo nuko ngo amahoro ngo umusesekare mbeje mu rugi wawe subona umutekano kwawe ko ukwiye. Uri hariya hanze uwo biri hano munzi wanje ndi mbandara ntajyamye urabimenya, ubona mvyuka ngenda ntumenye ibiri mu nzu. Mu Burundi umutekano kubwanje ntawuriho, nkaro twerekana ko yuwe nayo ikirabo ko tugowe, haturagowe n'igikora igikorwa ahubwo mbere yari kwiye kugira vuba. Benshi imitima yaratuntuye ubu turagowe. Musanzwe umutekano kwera, umutekano wacu ntibifashe neza. Imyaka 5 iheze hafi 6 kwera umutekano wagiye urahungabana. Abantu benshi baranyurujwe ijoro, abandi baricwa, amasasi akavuga mu ijoro, ivyo birazwi. Tukaja gupakira imfungurwa, bamwe bagaterwa amakirimojeni, ivyo birazwi. Hakaba rero n'ikindi kintu cahabaye gushika n'iyi saha kikibandanya gutorwa ijoro ku bagabo, bagatorwa ijoro bagatwarwa gufungwa, kandi iryo fungwa ntirimenyekane. Wamara gutohoza ukaza wumva ngo basubijwe mu gihugu cy'u Burundi, ngo niyo bafungiwe. Hari imiryango myinshi cyane rero aha yifumbereje. Urumva nk'ivyo ni ibibazo cyane twagiye twahura navyo muri iyi myaka hafi 6 tumaze mu buhungiro bwo ngaha muri Tanzania. Mu gihe amakungu arimo kwizihiza umunsi mpuzamakungu wahariwe kwitaho ibibazo by'impunzi ku isi, impunzi zahungiye mu nkambi za Nduta, Nyarugusu na Mutenderi zisaba leta ya Tanzania co kimwe na ASER gukemura ibibazo bizihambariye, cyane cyane ikibazo c'umutekano muke uhangayishije impunzi. Rero tubasaba kweri, kimba twarahunze igihugu cacu, twahunze kubera ata mutekano ukwiye uhari. Twosaba bakareka kugira iki kudutwara ijoro, twosaba bakareka kugira iki kwama baje kudufata, ko twahunze umutekano muke uri mu gihugu cacu. Kandi turazi neza umutekano mu gihugu cacu kutarasubirana nk'uko vyamye hambere. Je novuga ati ku bantu bahunguka si ku bugombe bwabo, ahubwo ni uguhunga kwa kabiri. None rero ico dusaba nk'impunzi ni ukuri, turasaba kweri ko twokurikiranirwa ubuzima bw'iwacu, tukakurikiranirwa umutekano kweri, tukaronka umutekano ukwiye. Ariko aho bigeze ntitwumva ko tuzoba turonka umutekano mu gihe tuzobandanya twicaye ngaha Induta. Raba aho buherutse, raba aha Nyarugusu akajagari kahabaye mu ndwi iheze, gushika n'iyi saha nta mutekano mutoyi nabo nyene bafise hariya Nyarugusu. Mu ugasanga Abarundi tuguma ku katsiko ko kwitwa abantu b'abagizi ba nabi, kandi natwe ata nabi n'imwe dufise. Mu mwaka w'2018 leta ya Tanzania yafashe ingingo yo kugara amasoko rusange yose ahuza impunzi z'Abarundi hamwe n'abaturanyi bazo. Naho muri 2019 yari yafashe ingingo yo gutahukana impunzi zose ku nguvu ntibishyire mu ngiro. Ivyo bibazo navyo ni bimwe mu byateye umutekano muke impunzi zahungiye mu gihugu ca Tanzania. Umuyobozi ashinzwe impunzi mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu ca Tanzania, Sudi Mwakibasi, mu nama zo kwizihiza umunsi wahariwe impunzi ubera mu makambi buri mwaka, arahakana yuko Tanzania iburabuza impunzi no kuzitera umutekano muke kugira zitahe vyanse bikunze. Kupotea kwa wakimbizi katika mazingira ya kutatanisha, ili serikali ilishalichukua na ilishalifanyia kazi na tunaendelea kufanyia kazi. Ca mbere n'ikibazo c'umutekano, hari ababurirwa irengero. Iki kibazo leta yaragitoye kandi yaramaze no kugikorerako, nico gituma mubona yuko haciye ikiringo c'umwaka wose hatekanye. Ariko ndabasavye mureke kwakira abashitsi kubera boba ari bo bakora amabi. Hari abo twumvise yuko bafatwa n'igipolisi hama bagasabwa amafaranga menshi kugira barekurwe. Ico kibazo ndagisigiye Buramatari azogikorerako. Ku bijanye n'ubusuma, ndemera yuko ico kibazo kiri mu nkambi zose nk'uko kiri inyuma y'inkambi n'ahandi hose mu gihugu. Lazima nikiri kwamba katika kambi ya Nyarugusu, katika kambi ya Nduta, katika kambi ya Mtendeli matukio ya ujambazi yapo. Impunzi z'Abarundi zatangiye gutaha ku bushake bwazo kuva mu mwaka w'2017, naho biruko benshi bavuga yuko bataha kubw'amabi bahura nayo mu nkambi. Mu bitigiri dukura SER, Abarundi bamaze gutaha barenga 80,000, mu gihe abasigaye barenga gato 150,000. Uretse Abarundi, abandi bantu b'impunzi baba muri Tanzania n'Abanyekongo batuye mu nkambi ya Nyarugusu. Ibitigiri bitangwa na SER byemeza ko barenga 70,000 kuva mu nkambi ya Nduta iri mu burengerazuba bw'igihugu ca Tanzania. James Jovini ku bw'Ijwi ry'Amerika. James Jovin, urakoze. Tuve muri Tanzania twerekeza muri Republika Demokarasi ya Kongo. Bivuye ku kiza ca COVID-19, uwo munsi ntiwahimbajwe nk'uko vyahora bigenda. Naho biruka ariko bamwe mu Barundi bahungiye nko mw'ikambi ya Rusenda bishimiye ko ari umunsi wabasanze barashoboye guteza imbere uburovyi mu kibano c'abakiriye. Mugenzi wacu Vedaste Ngabo niwe yabagendeye. Ugeze ku kiyaga cya Tanganyika kiri mu birometero bigera kuri 5 n'inkambi ya Rusenda, usanga zimwe mu mpunzi z'Abarundi n'abaturage b'Abakongomani bari kuroba, abandi nabo bari gupakurura imboga, mu gihe abandi nabo bari gucuruza ndetse no gutekera abarobyi. Bigirimana Dieudonné ni impunzi yo muri iyi nkambi, akorera uburobyi mu kiyaga cya Tanganyika. Avuga yuko kuva inkambi ya Rusenda yubakiwe mu mwaka w'2015 yatumye urwego rw'uburobyi rutera imbere bitandukanye n'uko byari bimeze mu myaka 6 ishize. Kubw'umuvuma y'ikambi dufise intuzeye abaranguzi b'imboga bava Buvira, dufise abantuzeye bava za Bukavu, dufise egome. Urabona n'amaboti ubu agerera ngaha azana ivyasara, nta munsi n'umwe igihe byari bwabe ngaha. Ariko kubw'inkambi hariho umuvumo idasanzwe. Mbere waza ubona umumama azanye ubufu ngaha ku ruzi, nawe ukuye indagara muri Tanganyika mugakaba, manake aho wabuga uziguriwe, wabuguriwe izo ndagara, nawe ukabacwa profita kaya gafu kugira ngo kagirente kagufase nawe, kuko ntiwacuwomberamwo byose, ntiwacuzisesa ku musozi. Niko kugura imboga kwaha kwari gusanze kuhari. Ubu hari ibipe vy'isi gose birarenga nk'ijana, ni kwabiri kiraroba maheri yapo n'umuvumo udasanzwe, kandi n'amaheri yapo uriko uraraba bariko baranaronka n'ababagurira izo mboga. Aha ku kiyaga cya Tanganyika ku kivuko cya Rusenda kandi usanga zimwe mu mpunzi z'Abarundi zidakora umurimo w'uburobyi, hari izikora imirimo y'ubucuruzi kugira ngo zibone amafaranga yo kugurira abana ibifungurwa, mu gihe ishyirahamwe rya PAM riba ryatinze guha izi mpunzi amafaranga yo kugura ibiribwa. Diane Ntirampeba na Rusi barihuta bacuruza indagara ku kiyaga cya Tanganyika. Turacuruza indagara, turacuruza amabenye, turacuruza nyene ibintu byinshi ngaha. Urabona ko hariho ubuyi, hariho ivyema, ivyo nivyo turonka nyene nk'ako gataye kacu gato gato tuza tudandaza ngaha kw'Itanganyika. Turonse hari igihe tudandaza kw'Itanganyika, bidaheze tukabitwara mu nkambi tukadandarizayo. Eka yaradufashije plage cyane twebwe nk'abarefije, kuko tuje kwirondera iyo tuba twizigiye ivyo vyo gupokera twari kuba twarapfuye. Kuko turamanuka twaza tubifite 50,000 ukirangurira indagara, yumva yawe indagara waronka ko 3000 ukongereza irasiyo. Kisalama Timote batazira Kinshasa ni umuturage w'umukongomani wo mu Rusenda, ashimangira ko kuva inkambi y'Abarundi yubakiwe mu mwaka wa 2015 hari icyo yahinduye mu mibereho yabo n'impunzi. Inkambi yacu yongeye kabisa ubuzima bw'abantu mu Rusenda kabisa, n'abana bacu n'abagore n'abagabo n'imisore n'abakobwa bose bamaze kugwa neza, mugabo kubaronka amahera kubera inkambi twahawe aho ngaho mu Rusenda. Kubera inkambi tubaye mwivire, inkambi azoshinje kwanza abagore bacu baza kudandaza kubera inkambi. Icya kabiri, abagore bacu ko barahinga bagusha ubupfu, ibishyimbo, akabemba, indagara ko barawurisha buri munsi. Umuyobozi wa Groupement y'Abarara Nord Wilonja Juma nawe yemeza yuko inkambi ya Rusenda yatumye urwego rw'uburobyi rutera imbere mu Rusenda, kuko mbere yuko inkambi yubakwa mu Rusenda hari ibipe by'uburobyi bitarenze 5, ariko kuri ubu hari ibipe by'uburobyi bigera kuri 80 by'abakongomani, Abarundi ndetse n'iby'impunzi z'Abarundi. Verase Ngabo ku bwaradijwi rya Amerika mu Rusenda mu ntara Kivu y'Epfo. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Dutandukira amakuru avugwa mu gisata ca sport duhereye mu gihugu c'u Burundi, aho imigwi ibiri izokina urukino rwa nyuma rw'igikombe citiriwe wahoze arongoye Uburundi Petero Nkurunziza yaraye imenyekanye. Iyo mirwi ni Messager Ngozi na Flambeau du Centre. Iyo mirwi ico yose ihuriyeko nuko iri mu ishure ryigisha umupira w'amaguru Le Messager ryashinzwe n'umuhisi Nkurunziza. Mugenzi wacu Desire Hatungimana abitugire ku muriri. Igenekerezo rya 26 za kuno kwezi niho imigwi ya Flambeau du Centre na Messager Ngozi, imigwi yose yegukira ishuri ry'umupira w'amaguru Messager Ngozi ryashinzwe n'umuhisi Petero Nkurunziza, izohurira mu rukino rwa nyuma rw'igikombe citiriwe uwo yahoze arongoye Uburundi. Kugira iyo migwi ibishike ko umugwi wa Messager Ngozi wari watsinze umugwi wa Musongati igitsindo 1-0 mu rukino rwa mbere. Mu rukino rugira kabiri iyo migwi mu gisagara ca Ngozi kiba yaranganije igitsindo 1-1, Messager Ngozi ibona kurengana. Flambeau du Centre nayo ikaba yarenganye muri izo nkino ikuye muri iryo higanwa umugwi wa Aigle Noir w'imakamba. Umumenyereza wa Aigle Noir Aime Nzohabonayo amenyesha ko batarushijwe mu kibuga ahubwo babuze amahirwe, nayo ubundi ho umugwi wa Flambeau du Centre atakinini wabasumbije. Twasanga urukino twaterera gushiramo ingufu nyinshi, binjiye mu rukino babinjiye n'ingufu nyinshi, aho kugira mvuga ngo banazigaragaza kwari nibaza ko nkuko mwabibonye bitanze cyane guhera mu rukino gushika ku mpera, mugabo twashoboye gutsinda. Nibaza ko no gushima ntabwo twabuze amashansi, kuko urabona ko mu guhera urukino rugitangura twagerageje kubapresa iwabo, twagerageje kubafata hafi urukino rwose, twageze imbere gora ntitwashoboye kuronka ibishobora kwinjira, aribyo byari kuduha ingufu. Nibaza ko nicyo twabuze chance gusa. Omar Ntakagero amenyereza umugwi wa Flambeau du Centre wo mu ntara ya Gitega, wewe arashimira abakinyi be ukuntu bitanze gushika barose intsinzi z'abashikana mu rukino rwa nyuma. Nibaza ko twaje dukina turondera kandi intsinzi uno munsi, kuko uravye abakinyi bitanze gose, kuko match ntiyari yoroshe, kuko na Aigle Noir yaza ishaka igombo ryo twayitsinze muri match ale. Umva rero natwe twabaye obligé gukina gose turitanga, Gushika match irahera, turashimira Imana kubona twashoboye kurengana. Muri urwo rukino rwa nyuma, Omar Ntakagero azotana mu mitwe n'umugwi wa Messager bamaze gukina akatari gake mw'ihiganwa no mu zindi nkino, amenyesha yuko urukino rwa nyuma batarutegura nk'izindi, atagiye gukora ibishoboka vyose kugira barabe ko uno mwaka ico gikombe citiriwe umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza cotaha mu ntara ya Gitega. Oya, tuzokwitegurira nk'uko ari finale. Tumaze gukina nabo kabiri muri shampiyona, match aller twarabatsinze, match retour baradutsinda. Ama nibaza yuko finale ya mari finale tugiye kuyitegura, ama abakinyi kubabwira ko bateza kwitanga kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma. Mugabo urumva umuntu wese yamaze gukina arondera ashinge ku kintu, nibaza ko ibyo byo bitwara Imana nibizi. Mugabo ico nzi nazi yuko abakinyi bazokwitanga uko bashoboye kose kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma. Muri basketball naho, umugwi w'Urunani uno mwaka utabereye mwiza cyane mu nkino, haba mu ihiganwa ry'Uburundi canke mu ihiganwa ry'Ibujumbura, wahinduye abagize uwo mugwi. Nkonyereza Aime akaba ari bagiye kurongora uwo mugwi w'Urunani. Uwo mugabo yigeze kuba umunyamabanga mukuru w'umugwi w'Urunani imyaka 9 yose. Muri ico gihe mbere umugwi w'Urunani ukaba waratwaye ibikombe vy'i Burundi, uratwara n'ibikombe vyo mu karere ka gatanu Uburundi buherereyemwo. Asaba abakunzi b'umugwi kumufata mu mugongo, bakitegurira guterura ibikombe byaba ivy'u Burundi eka n'ivyo mu karere. Abakunzi b'Urunani tubahamagariye kwitegura, tugiye ku kivi ku buryo dusubira gutwara ibikombe byose bishoboka mu Burundi. Uruvugo Richard Patrick akaba ari bagiye gufata mu minwe uwo mugwi ukundwa cyane mu gihugu cy'u Burundi. Desire Hatungimana, Kigali, Ijwi rya Amerika. Desire iri kucukurirwa mu ngata na Jean Claude Munyandinda waje kutubwira ayavugwa mu gisata ca sport mu gihugu c'u Rwanda. Ejo bundi kuwa gatandatu habaye imikino y'umunsi wa gatandatu ari nawo ubanziriza wa nyuma ku makipe 8 ahatanira igikombe cya shampiyona y'umupira w'amaguru mu cyiciro cya mbere. Ikipe ya Police FC yatsinze Espoir FC ibitego 2-1 ku stade y'Bugesera. Nyuma y'uyu mukino hakurikiyeho wa Bugesera FC na AS Kigali. AS Kigali yatsinze Bugesera FC igitego 1-0, mu gihe ikipe ya APR FC yanyagiraga Marine FC urungano rw'ibitego 6-0 kuri stade Huye i Butare. Mu gihe hari bamwe mu bakurikiranira hafi umupira w'amaguru mu Rwanda bakomeje guhwihwisa ko habayeho makanaki hagati ya APR FC na Marine FC kugira ngo APR FC irusheho kwanikira AS Kigali ku mubare w'ibitego, umutoza Yves Rwasamanzi wa Marine FC arasobanura intandaro yo gutsindwa nk'abadahari. Twakinye shampiyona igoye cyane, surtout que twakinaga match itaruhuka. Twakinye match ebyiri zishize zari zikomeye cyane, ukina na Rayon Sports ugakurikizaho AS Kigali, byari ngombwa ko turusa abakinnyi bamwe dusubiramo abakinnyi bashyashya. Byageze igihe bararuha, ariko nta kundi twagomba kubagerageza nabo bagakina, kuko dufite undi mukino kwa kabiri, ntabwo twari kwexposa groupe imwe ikine match zose. Byaratugoye cyane kugira ngo dufate ritme ya match kandi, ariko nta kundi, ni umukino ekipe yari hejuru kuturusha muri deuxième mi-temps twatsinzwe, tugomba gutegura umukino ukurikiyeho. Umukino wagombaga guhuza ikipe ya Rutsiro FC na Rayon Sports warasubitswe kugeza ubu, mu gihe hasigaye umunsi umwe gusa kugira ngo imikino ihuza amakipe 8 yarahanganiye igikombe cya shampiyona irangire. Ikipe ya mbere ni APR FC ifite amanota 16 mu mikino 6, ikaba izigamye ibitego 14. Ikipe ya AS Kigali ni ya kabiri nayo ifite amanota 16 n'ibitego 10 izigamye. Police FC ikaza ari iya gatatu n'amanota 8. Ikipe ya kane ni Espoir FC ifite amanota 7. Rayon Sports ni ya gatanu n'amanota 5. Ku mwanya wa gatandatu hari Bugesera FC ifite amanota 4. Marine FC nayo ifite amanota 4 ikaza ari iya karindwi. Ikipe ya munani ni Rutsiro FC n'amanota 3. Kuri wa kabiri hazarara hamenyekanye ikipe izasimbiza igikombe hagati ya APR FC y'abasirikare b'u Rwanda na AS Kigali mujyi wa Kigali. Mu mikino iteganyijwe ku munsi w'ejo, Marine FC izahura na Bugesera FC, Rayon Sports ikazakina na Espoir FC. APR FC izahura na Rutsiro FC kuri stade Huye, mu gihe AS Kigali izaba icakirana na Police FC kuri stade Muhanga. Mu mukino w'intoki wa volleyball ikinirwa ku mucanga uyu munsi kuwa mbere mu mujyi wa Agadir muri Maroc haratangira irushanwa ryo guhatanira igikombe cya Afurika cy'ibihugu. Muri iri rushanwa u Rwanda ruhagarariwe n'amakipe ane, abiri y'abakobwa n'andi abiri y'abahungu. Mu bakobwa amakipe y'u Rwanda agiye guseruka ni ikipe ya Valentine Munezero uri kumwe na Charlotte Nzayisenga, hakaza n'ikipe igizwe na Benita Mukandayisenga afatanyije na Serafine Mukantambara. Amakipe y'abahungu ni ya Olivier Ntagengwa ufatanyije na Akumuntu Kavaro, hakaza n'ikipe igizwe na Veniste Gatsinzi hamwe na Fils Abanzintwa.